şeymiş gibi. Og verið velkomin á hausttónleika skólahljóðstöðar Kópavogs. Ég heiti Hekla og mun kynna lögin sem A-sveitin spilar. Lagið á sem við byrjuðum á er reyndar eina lagið á efnisgrámi sem hefur ekki verið notað í kvikmynd. En ég er viss um að það eftir að koma einhver tíman í bíó, enda fjallar það nautabana og eitthvað svoleiðið sem passa svo vel í kvikmynd. Næsta verk passa líka mjög vel í kvikmynd. Enda eru þær í sirpu, tvö stef úr kvikmyndunum sjóræningja Karibíska hafsins, þar sem Johnny Depp var í aðalhlutverki. En í kvöld er það ekki Johnny Depp, heldur A-sveit SK sem er í aðalhlutverkinu. Gjörðu þið svo vel. Thank you.
sem var frægt lag fyrir löngu síðan í flutningi Ritchie Valens og síðan var búinn til kvikmyndumann sem héti mitt La Bamba eins og lagið. En nú komum við að loka laginu okkur í aðsvitinni. Við spyrum kynningustefið úr amerískum teiknimyndaseríum sem fjallum leðurblökumanninn og alls konar aðrar ofurhetjur. Takk fyrir. Segja ykkur frá því, en ég hélt þetta myndi ekki nást saman, þetta var svolítið erfið lög sem var að nota við strauta sá. Þetta hafðist eins og þið hefur, náður lögunum sem er rosalega blott. Viljum að taka fyrir ykkur eitt aukalag? Ég var búinn að segja krökkunum að ég myndi þurfa að taka loforð af ykkur, áður en við spilum aukalag, að þó að þessi gaman að hlusta á þetta lag og þessi skemmtilegt lag, Þetta byrði ykkur helst ekki að dansa á stórbökkunum þó að þið hafið fáið kannski tilfinningu til þess að þetta eru endilega að dansa með. Við ætlum að spila fyrir ykkur rosalega flott lag sem heitir Sway. Ekki Sway á íslensku, hérna. Sway, ég veit ekki sem hvað það þýðir á útlensku, en hérna. Já, nú vil ég hætta að gulla.